Azul fell-awen, azul d aḥmayan akk wid i ɣ-d-ittwalin. Azul a leḥbab, azul a tiḥbibin. A timɣarin, ay imɣaren, ay arrac, a tiḥdayin. Ay aqerruy n lɛiṣa, aqerru lɛaṣi. A wid ifehmen, a wid iruḥen deg-sent, a wid issefhamen. A wid iṭṭsen, a wid igguman ad d-kkren. A wid yukin, azul fell-awen. Azul akk fell-awen. Ixdem-d yiwen commentaire. Yenna-ak d acu keččini mi theddreḍ au nom des Kabyles. Nniɣ-as nekkini ur heddreɣ ara au nom des Kabyles, heddreɣ au nom de Ḥmed Aberkan. Yenna-ak tu n'as pas le droit ad thedreḍ au nom des Kabyles. Nniɣ-as i keččini, yenna-ak je suis musulman, j'ai le droit ad hedreɣ au nom des Kabyles. Yenna-ak ilaq ad teẓreḍ yiwet lḥaǧa, 99% des Kabyles sont musulmans. Teqqimeḍ-d keččini weḥd-k. Ah, ba, ba, ba. Akka i d-yenna aytmaten. Yenna-ak teqqimeḍ-d kan keččini. Yenna-ak donc ur d-hedder ara i Leqbayel ɣef tneslemt. Nekk ad s-iniɣ ad tenger yemma-k. S-iniɣ ad tenger yemma-k. Ay aɣyul iččan di tbarda-s. Wagi umi teqqareḍ inselmen. Wagi umi teqqareḍ inselmen. Ha? Wagi akk i d inselmen, tsemmaḍ-asen inselmen wigi. Wa d ddun yid-sen Leqbayel. Yiwen uṭḥan am keččini. Ha? Le traître du peuple kabyle, Amizur ad yecfu fell-ak, a saloperie. Hada. Twalaḍ akken zɛent akka, c'est pas des musulmans. D imakaren, d ixeddaɛen, les Kabyles-agi teqqareḍ akka, sont musulmans. Ḥaca les hypocrites qui sont musulmans. Ḥaca ixeddaɛen, ugad ur nesɛi ara lmux, ugad ur nettxemmim ara, les faibles d'esprit qui sont musulmans. Ad k-d-iniɣ acuɣer. Kan tettmeyyizeḍ, tfehmeḍ, tettmeyyizeḍ. Lǧennet, tebɣiḍ ad tafeḍ tigi. Tigi tebɣiḍ ad tafeḍ. 72. Ḥurat lɛin. Ayɣer tigi terriḍ-tent akka di ddunit? Puisque tettnadiḍ di lǧennet ad tafeḍ akka. Ayɣer tigi ur tettarraḍ ara akka? Ayen d ajerbub-nni ad tesselsayeḍ. Ur d-yettban ara mliḥ ay atmaten, ɣaleb. Ha, nruḥ ar ṭṭlam ciṭuḥ ad twalim, parce que akkagi, ilaq ma ad d-nessefhem lḥaǧa, ilaq ad tfehmem. Xaṭer dagi tella ciṭuḥ n tafat. Nekk ad ssefhmeɣ kan i weɣyul-agi, uzger-agi. Mbeɛd ad nuɣal ar sujet-nneɣ. Keččini tettnadiḍ tigi ad tkecmeḍ ar ɣur-s di lǧennet. Puisque teqqareḍ tineslemt d annect-agi. Tkecmeḍ ḥurat lɛin. I tigi yellan di tmurt, ayɣer i s-txedmeḍ akka? Ayen i s-tesserseḍ akk akka ijerbuben? Sers-as-t kan i tigi n tmurt akka. Imagine-it-id akk. Tigi tɣummeḍ akk s ijerbuben. Imagine belli d tigi, ma ad tt-tawiḍ s axxam, ad tekkes lqecc-is, ad tagad. Kif kif-itent akk. Qqaren-ak s trumit, tous les chats, la nuit, hein, tous les chats sont gris. Daɣen netta, ayen akk i ttɛelliqent tlawin akk kif kif-it. Ma d annect-agi i k-yawin ar lǧennet. À 99% des Kabyles musulmans. Aha, ansa-ɣ-id, yeɛni, 99% des Kabyles sont musulmans. Tferḥeḍ a yiwen uṭḥan. Tferḥeḍ a mmi-s n leḥram, tǧeɛleḍ dayen, ṭṭsen. Remarque, tǧeɛleḍ imi tewwḍem ar yiwet tqacuct. Tǧeɛlem ur d-tɣellim ara. Hatan anda tewwḍem. C'est vrai, tewwḍem ar lebɣi-nwen, ata. Hada, c'est la Kabylie tagi. Ẓer anda yella, anda la caméra. بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. Tagi tura yellan s tqendurt n Leqbayel mecṭuḥet. Ahan tweqmem-as taqerruyt-is, tseḥfḍem-as teǧwid-agi, Leqran-agi-nwen. Bon, maɛlic, atan tseḥfḍem-as. Ha? I umbeɛd? Ad tt-terrem, ad s-tɣummem, ad s-txedmem ajerbub-nni-ines. Ad s-txedmem le sac poubelle-nni. 99% des Kabyles sont musulmans. C'est comme si c'est une identité, c'est-à-dire d'origine musulmane. C'est une kan d'origine musulmane. Rret-tt d laṣel. Rret-tt kan d laṣel, tineslemt-agi-nwen. Wellah, ma tsetḥiḍ, ma tettneḥcameḍ. Yerna d aqbayli i t-id-yennan. Moi, je représente pas les Kabyles. Moi, je vous emmerde. J'emmerde les Kabyles akken ma llan. Je représente que moi-même. Je représente widak i yi-d-ismeḥsisen, widak i yi-iḥemmlen, widak i yebɣan ad d-kksen iman-nsen i tqerracin-agi tettadim akka. Ḥader anda s-teqqarem tewwḍem taqacuct axaṭer. Aywa arma taweḍ taqacuct. Yella yiwen leɛwama, d argaz ameqqran d amɣar azemni. Ttruḥun ttẓurun-t-id akkagi lɣaci. Yettak awal. D ccɣel, am nekkni si zik nesɛa ccɣel-agi. Yettak awal. Rǧu tura ad nsew yiwen n pixu mbeɛd. Mbeɛd, iɛedda-d yiwen uqcic akka rrif n tejmaɛt, yesla i yemɣaren imi s-iqqar: "Aha, azekka nruḥ ta, ḥader ta tettum, ad nruḥ ad nẓer flan. Ad nwali acu ara ɣ-d-yini." Dɣa yewweḍ-d ar baba-s, yenna-yas: "A baba, anda akka ruḥen ɛni yemɣaren-in?" Yenna-yas: "Dommage, ad ruḥen ad ẓren amɣar azemni, dommage nekk d axeddam, wamma ad dduɣ." Yenna-yas: "A baba, ma xas ad dduɣ?" Yenna-yas: "Ruḥ." Netta baba-s n wagi d abundi. Iḥeqqer i taddart, ittaker, ixdem axeṣṣar. Yenna-yas: "Ad dduɣ." Yenna-yas: "A mmi, ruḥ ad tedduḍ, mais à une condition," yenna-yas, "ad k-iqqar baba, xaṭer amɣar azemni-agi yesla s baba-s. Acḥal iberdan meḥsub i t-sɛeddan di la justice-nni n taddart zik. Mi yettuɣal ar tidi-s." I umbeɛd yenna-yas: "Ihi, ma truḥeḍ ad tẓureḍ amɣar azemni, ad tedduḍ d yemɣaren-inna, mi tewwḍeḍ," yenna-yas, "ad k-iqqar baba, acu tenniḍ deg-i?" Yenna-yas: "Ya baba, bien sûr. C'est normal. Ad s-iniɣ." Ay ruḥen. Ruḥen ar umɣar azemni, kul yiwen d acu i s-ipozi la question, kul yiwen d acu i d-yewwi, axaṭer d ccɣel, am akken ad truḥeḍ ad d-ternuḍ lefhama. Ccɣel am akken ad truḥeḍ ad teɣreḍ. Lakul, mačči lakul Lezzayer iḥfan. Lakul. Lakul, parce que yella lakul, yella lemsid, yella lmedrasa, yella. Umbeɛd, ay tṣaḥ-d nnuba n uqcic-nni, ikcem. Acu k-id-icqan akka mmi, pourtant les jeunes ttruḥun ar ɣur-i. Yenna-yas: "Xaṭi, wala ar d baba ur yestufa ara, yenna-d ruḥ keččini." Yenna-d yerna, yenna-yas yerna wala i d-yenna, yenna-d, yenna-as umɣar azemni: "Acu tenniḍ di baba?" Dɣa yettaḍsa umɣar azemni-nni. Iwet-as-d yiwen usurir-nni, wwin-as n Jackie Chan. Dɣa yenna-yas, yenna-as i baba-k: "Aql-ak tewwḍeḍ ar tqacuct." Dɣa mmi-s-nni yefṛeḥ. Yenna-as: "D aya kan uɣur ad d-ruḥeɣ. Bravo fell-ak ay amɣar azemni." Yeffeɣ-d ar yemɣaren-nni, yettaḍsa, yefṛeḥ. D imɣaren i wid ifehmen, fehmen taqsiṭ-agi. Twalam, baba nekkini, yif-iken akk baba. Iwweḍ ar tqacuct, kunwi mazal-iken akk i lqaɛa. Imɣaren-nni, Ẓran lmeɛna-ines. D tameskint akka. Elle est jeune, ur yefhim ara, ur yeẓra ara. Ahat am wagi akka d-yennan 99% sont des Kabyles. C'est un gamin. Xas meqqer i leɛmer, ahat yesɛa 30 sna, neɣ acu, iɣurr-it ccix lǧameɛ. Yewwi-t deg yir abrid-agi. Asmi ara d-inekwal belli yemmut d amengur, la dderya, la Ɛmer Buzwar, ad yettwali axxam-is zedɣen-t wiyaḍ, ad yettwali lɣella i lqaɛa ulac wa t-irefden, ni mmi-s, ni sbiṭar, ni ddin n Ṛebbi, ad iẓer imir d acu-ten lehdur-agi n Dadda-s Ḥmed. Aqcic-agi, nniɣ-ak, yewweḍ ɣer baba-s. Aqcic yettaḍsa, yefreḥ. Sslamak a mmi, ça va, ça va baba. Amek ihi, twalaḍ-d amɣar azemni? Yenna-yas, aḥeqq Ṛebbi a baba, ad k-id-ickeṛ akk. Aw! Yenna-yas, ihi telha tagi. Acu k-d-yenna a mmi? Ayen ak nniɣ-as, acu tenniḍ i baba? Yenna-yi-d yewweḍ ɣer tqacuct. Dɣa mmi-s-nni ikkeɛkeɛ d taḍsa. Baba-s-nni yeddem taɛekkazt kan, iḥebk-it-id. Aḥ, a ddin yemma-k, ffeɣ syagi. Ay rzerriɛ. A baba, acu yellan akka? Yenna-yas, acu yellan deg tqacuct? Yenna-yas uqcic-nni, ulac. D acu yellan? Yenna-yas, ulac. Yenna-yas, ẓer acu yellan nnig tqacuct, d aɣelluy. Yerna wissen amek ad d-teɣliḍ. Ma ɣef uxenfuc, neɣ ɣef uɛrur, neɣ ɣef uɛebbuḍ, neɣ ad d-teɣliḍ ad rrẓen iḍarren-ik, ur ẓriɣ amek ad d-teɣliḍ. De toute façon, tiyita ad tt-teččeḍ mi ara d-teɣliḍ. Parce que ulac sellum. Yekfa sellum. D aɣelluy. D ansa? Wagi k-yeqqaren akka 99%, ini-as dayen tewwḍem taqacuct. Ur tewwiḍeḍ ara taqacuct a mmi. Ttɛeṭṭilem ara d-teɣlim, wayen kan, Ḥmed Aberkan, a les salafistes, a les wahhabistes, ay arraw n leḥram, ay inselmen iṭeḥḥanen, i yebɣan ad rẓen la Kabylie, d nekk ara ken-id-isseɣlin. D nekk ara ken-id-isseɣlin. D nekk ara ken-id-isseɣlin, ay iṭeḥḥanen. S tneslemt-agi i tebɣam ad txedɛem, xaṭer ddin ur xeddɛen ara medden yis. Ddin ad k-d-yawin rregmat, ad k-d-yawin nneɛlat. Ddin-nwen yewwi-yaɣ-d anɛal, inɛel, iḥreq. D aya i ɣ-d-yewwi ddin-nwen, ur ɣ-d-yewwi ara ayen yelhan. Ddin-nwen yessettu-yaɣ lejdud-nneɣ, irekkeḍ-aɣ tameslayt-nneɣ, iḥeqqer-aɣ. Ddin normalement ur iḥeqqer ara. Ddin-nwen yessexṣer tilawin-nneɣ. Tettkellixem tilawin-nneɣ s ddin. Ddin normalement ur ttkellixen ara tilawin yes. Han ẓran akk wid d-ismeḥsisen belli d ayen yelhan i d-qqareɣ. Yerna awal-agi, 99% sont des musulmans. Parce que yezmer lḥal weltma-k terriḍ-as lḥiǧab. Nekk yessetma ur ttekkint ara i lḥiǧab, ih. Ayetma ur ttekkin ara i lḥiǧab. Arraw-iw jamais ad ilin akk deg ubrid-agi-inek. I leɛnaya-k ma ur yi-d-tenniḍ ara. Ass n azekka ad temmteḍ. Amek ara k-id-qablen lejdud-ik iqbayliyen? Tḍergeḍ-tt. Temḥiḍ laṣel-ik. Lejdud-nni-ik ur neɣri ara taɛrabt. Amek ara ten-tqableḍ asmi ara temmteḍ i l'au-delà? Di laxert. Puisque ttamnem akk s laxert. Amek ara ten-tqableḍ? Ad truḥeḍ ad s-tiniḍ ṣbaḥ lxir ay a jeddi? Ur k-d-ifehhem ara meskin. Ad s-tiniḍ ashhadu an la ilaha Muḥemmed ra, ur k-d-ifehhem ara. Yecfa kan jeddi-k-nni. Asmi d-ruḥen ṭṭfen-as ssif dagi, ad awin mmi-s, parce que yesɛa ara ad ixelṣ lǧizya. Neɣ ad s-kksen tameṭṭut-is, ad tt-awin ad tt-zzenzen di la Syrie, neɣ di Lkaɛba Crifa. D ayen umi d-yecfa jeddi-k-nni. Ad tqerbeḍ Aksil, yenɣan Ɛuqba s tmeslayt-agi-nsen, neɣ cchada, ini-yi-d ass azekka ad temmteḍ, wuɣur ara terreḍ? Iɛerbuben akini nruḥ akkin, kečč d azwaf, ur k-neḥwaǧ ara. Leqbayel-nni wuɣur ara truḥeḍ, lejdud-nni ad nneḥcamen deg-k, ad setḥin yes-k. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. J'espère que ur ẓẓayeɣ ara fell-awen. Ciao.